Nuilakha, ini mayarnaoni hi, nalila khikha, ina iwui thokhavai sā, ana ringkhavai sā, ana chikhavai chi shimkhur chi, naoda MLA kasālala awui, api machit akhala ne machingmala ngailui. Ava giving attitude maleimana. Taking attitude eina rarsangkahai mi hi giving attitude onshina chi. Except Jishuli khuisangkahai pa chi pārida va, oh, imang mina naoda va, ya, Zacchaeus, Jishu awui khalei lan mihaoga chi. Chi maningkha mikumoli mangchipai, china nei chi. Chieina, family wui sangmeikap kachiwui, arui okathui kathema, zimik tunshongwui ngalei tarākhana, primary school ojābing, ojā sengla university pamni, primary school ojābing eina, ojābing eina, ara nao rākhuilaga athum ojābingwui value chi saklāk eina khuichili chi. Sangmeikap kachiwui subject khuikida khalei hi, paimeikapta shimpanhai. Na office li ot sārummei, ara chi hotel li apha sāya, phalāk kahai hotel lila pai, five star lila pai, chi phasā kahaina, ini preikhava kahaina. Achu, mayarnao chungmei, mayarnao kaikhana preivali pirumkhavai apam sāda shichinda leite. Chieina athum athumli hāngni. Nao lei chieina preikhar sā jiakha, preikhar chieina nao leikhala chi chi vang eina chi concept chi mamashungthuakha ipreivali shichin chini maringum. Ipreivali inaoli shichinda khalei leikapta leiwo. Lupāli chingki chipāli lupāli ringrumhao. Ringrumki chi inaongalāvali ipreivali shichinhao. Achu Tangkhulli preikhar chungmeida ina iwui evaluation form li yangakha 3000 lāngda, Anali, Tangkhulli, Meiteili ina khuisatda khalei yangakha preinaona victim chungmeida leiwo. Chieina ithum ringkhangarumwui alungliva khi darkar sākhala jiakhava ringrumakha khi sāra. Leikashi. Phungkhangarum. Tangkhul tuina hānghaodo. Phungkhangarum. Hibing hi ringkhangarumwui otsak. Leikashi mazangla maringrumpaimana. Aruila, tharlāk eina tamang. Nana napreivali maleishiakha na hi khangachāna, nawui mathangkhavai apam ngasāda leira. Leikashi mazangla maringrumrarmana. Pirumpaiya, pamrumpaiya, zārumpaiya, ot sārumpai, maringrumda. Chikathā mi chi asham azingli kummeida. Chikathāwui preikhar chiva awui ning tehaora. Nali ipreiva kasāna, laga ara, iwui zimik kazing thangngaikha nana west, ina east vākahai ningkakai chili shokna chi. Leikashi. Laga leikashi maleikha phungkhangarumva hiva hiva atheida. Sālo, nana sālo, khomhei pihaolo, chithālo da khalei katonga chi maphungrumkathei chi, leikashi makhalei mitulu. Leikashinaoliva, neo yaronla leishida leikha kathāda nala. Ila leishilāk eina ngalānga pheikhui, unglaga khamui sāshai to haisangli leishihaowa. Painine. Khamui sāshai sālaga kaikha yamhao. Iwui khamui poshailaga kaikha yamhao. Morei phung. Lamlongli preinao akha, hanthot thāyorda leiwa, la khamathāde. Ara ili samphangkha, ai, ojā hili marālolo, chide. Yara ngalā mathāda leilakha ithumli khi theimiuna. Theimilala mi katongana thāda haida. Ara ithum vākha, hanthot thāyorda leida. Amaina jiakha geography mi. Ithumda hāngngai chine, pastor maningsi khuishailu. Pastor na mahāngpai thumo. Shimkhurli ringphāmeikap chi shimkhur chi, hi leikashi lungli phungrumhai kha ringrumpai chi. Family va. Aja ithumwui shimkhurli, pirum, pamrum, zārumlakha, maringrumtheila chāram mit mitāda khalei preiva khalei khararnao lei. Chungkhamei preiva chungmei. Chieina, iwui family hi, hikathāwui setting sākhavaiwui apam sāhaoda important va, ina aruihon counseling li khuichina, va nathumla. Ngalāva china khi khuirākhala chili makapailu. Ngalāva chili Jishu zangla china important. Achā mangmuda leilakha, nashi lui kajipa mira, Lairik kapi thang hon, ahāngli kajipa mira jina khi sākahai da. Masangmilu chi maningmana. Gari lalo sangmilu, luila sangmi khalailo, kha mipava. Ringrumki kajipava property maningmana wo, shanaopa china wo, mayarapa china wo. Chieina aruihon avāva kaikhana athum makasāngda ringphālapai chi machilākalu. Nangalā, nawui naongalāva mayara chāra tāki kaji. Mipā chieina ani leishiakha, khikha mathāmana, okathuili Varivarana shimānlu machilākmana. Makhalei hiva china problem maningmana, maringkatheipana problem. Chieina family vang ringrumkhavai kho. Number two, ithumwui family hiva ringrumhaoda growing together hoi. Ara rarsangrumki kaji. Simple sānalaga mashichin kathei tui chi. Ithumwuili sakmeikap kaji chi, ini mararsangrum theiakha. Simple eina hāngga, apreivana sochaplaga church li ngathor chi seihā kakhum eina sā, seihā sāzat. Apreiva agaharna kayāngli thao tur eina hotel li zāmangla pamda khalei Tangkhul khalei tui. Chi rarsangrumda khalei ka, anaowui issue la hili phung, agaharawui issue la hili thang, lan makhalei issue la phung, chap chapda ringda khalei. Agaharavana ngathormai matapai ka hotel li zāshongmang pung chikoda phāzālaga shola pamda khalei. Ani hi peta khalei kapina, shimkhurla kharingna, mirinva east and west thai. Mararsangrummana. Ara aniva problem kapaina, ara azingwui chili rarsangda khalei nao chi kachi thang sāra. Avali yangkha charata, ashāvali yangkha robot thā. Manglā shida, oh, Tangkhul shongna, un Delhi li maleira, Bombay li maleira. Robot thāda pamda lei. Laga ara Kalu hotel li pamlaga Hebron wui topic khuisākali. Ana khar thākin, chi thākin da laga shimli hāngkā khaila malei chi. Awui naongarāli pikha chāla mamimangla pamda khalei. Apreivana chapda pamda khalei. Chi growing together with family maninglu. Hey, preiva, maleilala mahunlu kho, khananglala seihā sāhaosa aja kacho, hithāda kachida mirin chi physically, spiritually, emotionally balance wui kathei chi growing together wui preikhana. Mathālāk machuklu, arui ithumli leida khalei shimkhurli. Chivang eina family hiva. Hi leihai atam chitharan chili, preigahar chiva. Chikathā preiva chiva, serving one another chi shok chiduna. Living together, growing together produces service. Leishihaomo, ara hiwuili, hiliva ana darkar sāmeikap chi committed to serve, committed to protect, katonga chi chili katāda. Ara hiliva, mathang mathang tākhaida hi tākhaida. Ini hi shim akhali ringrumda khaleina. Ini hi shim akhali rarsang, yāmgui akhali soil ngaraichā eina rarsangrumda khalei sāhaokida, iniwui mirin chi chamlala, shānglala, chāng eina kāda khalei. Ara chili iniwui phungkashapwui pangshap khina khala jiakha phungrumhaomo. Chieina ara phungkhangarum hiva commitment maleikha phungrumpai chida. Inali mahorhailākmara. Inali mirin peida otram mathura da shakazā vao chi chivang eina. A total commitment di chiva. Total being iwui phasā. Phasā la ningtongda nali chikatra, chikahai kakhalatva nali otram mathura chida. Thākha chi ithum leida leila da phaningla. Arui, kachungkhana otram mangathatheila ara, hi kali vāthaokhala jiakha commitment makhalei hiva leishi maleithu, chaoda ana chara tālaga ishong, matakhak kahai shokta leida Ukhrulli, Tangkhul ngaleili. Apreivali chā chapta chara tāda khalei nothailaga ava ngalā khangatei akhuiluida khalei. Laga a hi ringrumda khavai ka pirumkhavai da chi. Ishong preiva chara tāda pamda khalei chi matheithuakha, a hi commitment leida leila da maleimana. Chieina, ina ya yaron lapina hāngni. Ningkachāngwui eina shim mapānnalu leishina khui. Ningkachāng hiva shanao phangā shinala ningchāng chongra. Ali ningchāngkhui khaleilaga, ali ningchāngkhui, thāda every thāda, zingkum mati phangāli rāda shinda khalei chi ningkachāng. Ningkachāng eina leishi, ningkachāng hiva shinpai, transferable na. Leikashi hiva shinshinai. Grow sāda lei, rarsang chidala leishi. Chieina, ina ayar yaronlali, na kachangkhat ili leishila kajipa hi commitment tāshungda leihaowa. Chi maningla, aruihon yaronnao kaikhana, yaronnao chungmei kho, leishireklakha, ningkachāngda. Nali samphang khavai mang khuimada, nali otram thuikhavai maningda, chieina, ningkachāng hiva i khuikhavai sādala, leikashiva i mikhavai sādala, khani ngatei chidala, leikashiva miki kajina, ningkachāngva khui kajina. Chieina, nali khuida khaleipa hi leishida leila, chiakha nali mahorhailākmara. Shokta leila. Okathuili ringphāmeikap kajiya preiva hi, shāngmeikap kajiya Prime Minister, President li preiva maningna. Agaharna leishimi, leishimipa chi ringphāmeikap kaji preiva. Even Princess Diana, mirin yonawui khararchan painu. England awungva sālala, ringkaphā maleilāk leishidana thikahaiwui khararchan chi tarākha maram leisādana, alungwui problem pava relationship sākha. Chieina, family hiva pailāk eina machingasakngaimana. Ara shim pānhailaga, mi kachungkhana hili chara tāda khalei, khanangda khalei hi, hiwui vang eina. Next talk se. Hiwui vang, ithumna matailāk eina preighar Vareshi ithumwuili, Hindu wui 50 plus 50 is equal 100, chi mathematics hi, okathui khangateiwui, iva 50 plus 50 is equal 100, angkaliva mashungdala. Marriage wui concept liva yon chi. 100 plus 100 is equal 100. Jishu Khristawui Trinity la. 100% mikumo, 100% Varivara chithāda. Ithumwui pava, ara ithum denomination da lei jihaikhalu, okathuili kaikhava, even Vareshi ngachailila. Na khi khuirā do? Na rameiwui naoda iva ungashida. Ara angka chi khorulu. Na va rameiwuina, chāmei, na rāthangwan kachona makhuirālaga. Ishiva awunga shanaona, tolopla zai, doctor sāchinda, thākha nava, khongbe biyawi chida. Chithāda leida khalei chi. Thākha aniva, 100 kapai khavai hi, ava 20% mang chidala, ava 90% dala, 80% dala. Thākha ani hili treatment kathāda yongra di. Ya. Na ya, thāda kharā lumashanda hopam chida, i hana. Na khikha maningmada, kachi Tangkhulna chokthuida khalei. Kaikha, Varivarali makatheiyabingwui chiwui treatment eina sāda khalei. Mavareshi kaikha chungkhamei ina, iwui family wui couples camp liva, Meiteili ina sāda khalei hi, Vareshi couple maku hokhuira, mavareshi couple phangā sangra, da mix sāla sāchina. Nathum Vareshi sāngai sā, masāngai matheina kho, Varivarana haophokli hithāya da cho. After 3 days liva, oh, ojā, khamasaili shimpan sālamo. Tarākha rai. Vareshila tarākha sai. Ithumva, ala 100% mikumona, ala mikumowui ning lei, chām kangaipa chiva kashan kachong differences na, value va ngaraichai, ila ngaraichai. Thāhaoda ali ana respect lei, ani khalei chili kahāngna ka hiwui mathematics wui calculation number li maningmakho. Concept chi achu, preighar kaikha hili zangsā kachi yonna, maringphālākmara. Kaikhava preivana, na khi sāda, pheisā ina earn sāna, da pamda, chiakha chi yon chili, hili hi. Kachi maningla, nana ot sā, ina ring, ana sā chilila, iniva akha da kachi kajiva, 100 plus 100 is equal 100 wui concept hoi. Chili ringphāmeithui china. Iwui khavātla nawui, nawui khavātla iniwui kho, chiakha, lan leilala, ning leilala, iniwuina, concept hili kahāng. Chieina, ithumwui Vareshi mirinwui, sakmeikap chi Bible wui oneness hoi. Biblical wui oneness of marriage liva, biblical wui, ma sing for the. One eighth of merit wui. Wa. Hiva saklāk eina khuilu, yaron ngalāla. Saklāk eina machuklu hi. Physical oneness. Phasā khangarum chi mikumowui, Varivarana mikahaina desire va. Ina shanaoli, mayarnaona shanaoli, shanaona mayarnaoli ningkachāng va blessing na. Kha chi iwui satisfy sākhavaila Varivara purpose na kha, chiva chiva, i hakmeikap kachi morei ongthuikahaina. Chieina, Varivarana ithumli physical wui oneness akha miwo, akha sākhangasak hi lei. Kha, athei, himang eina leidalei kha hiva, nawui preighar relationship hi sāyur level. Phasā mathang khavai, masopi khavai, ringphā khavai mangna chiakha chiva shakeiwui level. Mikumova khi leido. Mikumowui oneness li khi thungmeida shiri shirāli ngasakmei chi. Arui preighar kaikhava hili pamda khalei tu. Naova shini pharāhaira, thangkhanida preiva makhananglu chiwui mirin machitheira chi. Mikumova emotional wui oneness wui. Emotional oneness hiva sakmeikap kachi mikumowui deepest need wui. Hiliva khi darkar sākhala da hiwui material va love, leishi. Leishi. Maleishilan tu, lei, yaron ngalāwui leikashi. Ningkachāng leishida, i preivana da leikashi chi. Tei chi. Hiwui leikashiva, khuikang kahai. Hili shanao akha kālu cho. Shanao akhali kālu. Khim thamre, masāchilamre. Chi mafāda leiwa, Delhi pāshi, Mumbai pāshi. Kālu. Okay. Reverend chi preivana da khi sāte. As, pa sāphā mazang. Apreiva mihaola, awui pheisā la pokyo. Chāra. Any kada. Okay. Ara ina shumeida phaptāpaimei khavai angaiva shim na. Hi khaniwui, ashim eina aniwui differences hi define sālu jiakha khina sāra do. So, hi, ojā pastor wui preivana, hina lupāna, hi mazangana da lim pampai. Pharā khe mira, khe chāra, ila Mumbai kha taora, ai Mumbai li ina tādi hi tongda, kha. Khaniwui value chi define sāila. Tuya kha nangila. Athang, kampa ju ani thāda hāngmaraona. Hāngila. Hāngke, hiva shichin khavaina. Ava ringrum khavaina. Mamalailāklu, lupā phālu. Crorepati loan pai. Ran somi kha, lupā kachung china na preiwui value masuitāpailāklu. Masuitā ara, mikumo kaikha chili masuikhai. Ritaba ya, i preivana da leishi chi. Naoda shānghaina va, ngalā khamathā chi lopaiki chithākha mani i preivali shichin thuikahai. Mashichinlākla aja, nathum matheni campus li chara tālaga rākahai hi, awui kazingramva vākahai pāli va, shimli leishi, masamkaphang leishi, chara tarā zangda lei. Ishāvāna ili thangkhanida, leishi makhamiwui, emotional needs wui, masamphang tarā zangda lei. Chieina, preikhaliva emotional needs hiva, iwui feel sāda khalei phasāwui khamathang chimang maningda. Ina ali, ithum pastor li liva, hi, affirming, a loving touch wui. Miakha, ashim chi khananglāk eina apāna kha, kala shida chapda khalei navālaga, shim, machapsi. Katānāk ningli zang. Haolo, machamluilo, hāngila. Hānglu, hānglu, aming vāda. Yo, haolo, machamluilo. Makhananglu, i leikho, ithum ya, seihā sāmida leikho. Iwui tuiliva apāng hina, value leimei chi. Sāchi pa pham chilo naoda cho. Ngenaobing pastor na sāchinglu chi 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 da. I hi affirming touch, loving touch hoi. Yaron ngalāda leilakha, phasā teokha sāsāka ning hur zatra. Laga ara ini ungshunghai pa hi ara leishi, chi pa hi physical attachment la. Ara ini preivaliva leishidala. Chieina ina, ya, preiva, chara kathā atamli, he, khi sāda khala da. Ini seihā sālaga pāngpal seihā kasā chi pangshap leina chi. Chiyākha darkar kasā mikumowui emotional needs na. Share. Ni family ni hi kulu tao. Oneness of marriage li level 2. Mi kachungkhana mang si. Delhi li pamlakha, Mumbai li pamlakha, any city li pamlakha nathumna danger sāki, okathuiwui, physical wui, lupāla zangnalaga tong chili, hipa hi leikashi hi, aja prei tarākhana chara, aja atam leithuda illustration sāpaithura. Shanao chungmei, shanao tarākhana chara tāda khalei chi, hiwuivang. Ini mangasopipaithuwa kachiwui divorce wui problem li, hakmeikap kachi hi, hi maningmana, hina. Leikashi masamkaphang preiva tarākha ngathumda chap, chap, chaplaga counseling khuilaga, tanashi na gahara leilaga se alila hāngna, ojā ali hāngda makānnaluimara ji. To preivana makānkhana hero chi sāvaira. Maisāida. Na preivana makānnaluimara jihaida. Chi tarākha zatda khalei. Next level to ithumli spiritual oneness. Spiritual oneness hiva destination. Ningshir, avāvabing. Inao ngalāva, inao mayara, lupā leiya da shitkasang makhangarumli vākaphālu. Vākahaibing nawui manglā mashungkhuilu. Akhava kazingram da, ava kazingram da, ava meifa da, hili ngapāki kachi chili, khi sāra khala, thāda vālu ringphai chi, shāngi chi, machilākalu. Iva ili hānglu chi chiva. Prime Minister wui arihā sāla meifa vāki iliva, chowkidar preiva sālaga kazingram vāpammi. Ili hānglu, iwui Vareshi chi sāda, salvation chiwui vang phāda khalei. Zingkum hangmati Vareshi sāsālaga inaongarāli, inaongalāvali, kashika kum thumrā okthuikhavai meifa vāhaolu da chi kaso chiva na, Varivarā mangāli na yonda leida. Aja Tangkhulwui preiva, gahara avāva kaikhana, property wui meeting eina, spec sanglaga khayang thāda chi shoina, okathuiwui view eina yanglaga, inaoli thānyonda khalei zangda. Machilākalu. Nani preikhana shimpanda 30 years na, 40 years na wo, okathuili. Kum thumrāna wo, ina kazingram vāki kachi chiva eternal wo, laga ara chili ngathapaida va hina, spiritual wui oneness kachiva va, athang Paul na chieina, Paul hi marriage wui concept mang eina khangmingni. Mashitkasangbingli kashai maphungrumalo, chida leida. Idea tarākhali, chieina, mashitkasangabingli ina vāakha, iwui manglā hi ngatangvai iwui, chi nawui mission na, priority na mamalai. Shanaona na chi vāsākha chi nawui priority na. Tangkhul preinao tarākha chara tāda, khongnai mavareshili vālaga, ya, ojā, hithāda maphaningsāmakho da phaning tarākha chara tāda. Ina, pastor na, pharāthang church li dedicate sā, rarkahaina baptize sāmi, choir zangzanglaga, mavareshili afullaga meili arui tākahai avāvana hi ningyāngda leirala. Awui phasāwui ending haivalu manglā chi. Chieina, ara chi teokha explain sākhaini. Ara ini preikhamili oneness li, hipa hi, athang, agaharanala, Varivarā matheila, sir, apreivana, aja Tangkhulli, gaharana deacon sālaga, kathi gari seihā sāsā apreivana thangkhanida church makāma. Apreivana ngathor ngazin chara tāda seihā sāsā, avāvana a matheimada, pākda leida chiva, khangatei maningla destination khangatei hoili. Akhana west, akhana east vākahaina, ngarumpai. Chieina, ini preigahar mataimeikap kachiva, okathuilila, kazingramlila ina Bible li Genesis chapter 6 verse, Noahli kahāng chi 8 ka, Noah, nala, napreivala, nanaongarāla, narihāla, marikhong zangpaira, chili ringphāmeiki leira do. Nala, napreivala, nawui naongarāla, arihāla, katonga kazingram zangpaira kaji verse chili zangda leida. Same family na. Divided family maningmana, lotlang kaipak haodala, apreivana machipak ronhao, arihāliva hāngmashitsang kaihaoda divided family da. O Bible li same family hi Noahli hānglāka. Ending chipa chi important na. Leikashiya avāvabing, shimpamda khaleibing, inaongarā pāngli chilala hi aware sālu. I kayā ina ithumli hānghaolu. Athei eina da shaiki kaji aku zangda da, mitsāla shaida leili. Mirin paida iwui rasa sāki kajipa chi, hotel li samphang makhuipaimana wo. Mi hi kachikathā, a khipāli shitsang, a kathāda ring, a iwui vang ringrumpairala, chi machuk kachak chālaga khuiungra dala. Khangateiva shinpai, phone la shinpai, longpen la shinpai, ipreivava mashinmipaimana. Except kathi maning, chi biblical law na. Chaokada, kathum hi, iniwui makangmeikap chi pangshap hili kathāna. Hi kathum phasā akha, ini ngasopida leili, ngasopamda leili. Ani nakedness, aniwui khamahong leisai, makhayangmana, iwui da. Yaronnaoli iwui khaishangla machithei chi nali, a ngasopishapda leili, khi, kachiwui do, courage chi kali akhui do. I nawuina, na iwuina kachi da. Shilāk kahai pava. Chiwui courage da, chiwui pangshap da. Thākhameina, hiwui ngarumda khaleipa hiva, leishihaoda, leishida khaleipa ini ringrum, atazan ngarumki kaji hi, ngarai preigahar hi ringrumda khaleipa hiva, nawui nao mashimānmara. Important. Family wui, kharingwui, important hi khangateili maleimana, hi lei. Oh. Shikakhui kachidang. Machotna khimthāna. Khanganingpana machotlaga nathumna chotsi jiva. Mumbai ting paira yo. Ara, hi tākhavaiwui, na, ara na, chila ara, ina khuida khalei ngalā, ina vākida khalei mayara, ina ringrumda khalei ipreiva, igaharali bichar masāfala ara, chikathāwui complete family semkakāli, otram khangathali, na hi khipākhala chiwui important va. Relationship. Mi akha mapung phāi chiva awui relationship li thei. Sārinala matheimana, matuitheinala matheimana, awui okathuili Varivarana ringlaga mikahai relationship. One, ara taosi. Hi ina. Mirinli ina chamlala, shānglala, ngashik phalungki kaji pa do. Miva da. Ishi North East hi thaiwo. Chithāli mayang break sāmei chi. Phut karthuila. Hānglo chi, matheimida hāngse da ningkashi ni. Athum ningkahak chi. Phut ningka. Hānglo chi, matheimida hāngse chi. Na matheilala mang ningleng chi. Tangkhulnao. Varivaradala. Aruiva as ila chi phaningsai chi. Varivarana wo mikumona ngashik phalungki kaji. Tangkhulna Varivarali khangashiwui calculation na kapai hiva one way relationship eina, oh, ava meeting la kāda, lala sātheina, seihā sāna da hapta akhali, achon pastor wui fasting lala zangda, tithes la mida kaji chi mathāna chidala chiva. Religious sālāk kahai hoi chidala. Dharma leilāk kahoi, kha Tangkhulna chi, as, ava dharma chenna da, mayarnaobing, yaronla chenda ningshiri kho. Dharma kachepta maningla Varivarali katheipa. Varivarali katheipawui relationship pava, Varivarawui kahāng khanganāpali kahāngna wo. Ina sākatheipa hiva, okathuili dharma kachepna hoi wo. Miyur kateiwui dharma eina ishi yur kateiva athumva, hipamang eina. Akhorumra, kumpeida chiya chithāra, khamathāda chikara, even ina hāng ithumwui kachikat kaikhana phukaphayā mathāna da ithum iva tampakli rarkāda. Motheina tangda Meiteiva machikat phāna chang, shi, chang, shi, chang, chikatpai. Shitai kha machikatpai. Kapai chikat kini, laga ishi Old Testament lila, kapai achu pai chi phlung chinda. Chilei, hi mathā chi khara, iwui problem, iwui Vareshi ni iva. Na Varivarāwui, Varivarāli theila chini. Hiva ya Varivarāwui maram theina wo. Hiva ya Varivarāli theina wo. Ili ina ishi Bible tamnaoli hāngching chini. Nana Bible kayākha pātheikhala chiva china qualify sāmine. Kha nawui mirinli Varivarāna pāpaida leila chiva china qualification. Bible tarākha pātheilala, iwui mirinli, Reverend member wui mirinli, pastor na Varivarāna mapāpaithuakha ina sāda khalei chi, pheisā pheili tai. Nang pheili tai. Chieina, i eina, Varivarāwui relationship li, Deuteronomy chapter 6 verse 4, 5, mapāsa. Deuteronomy chapter 6 verse 4, 5 li khi hāngla jiakha, nawui Vareli, Vare akhamang phasā manglā ningtongda leishilu chi Exodus lila hāngda lei. Varivarāli leishiya chi kali theikhala jiakha awui kahāng khanganāli. Chieina, arui ithum important va, hili machina. Tangkhulnava, as ava, ngathumda chama teoteomang meeting va kāmarekna chi. Khongnaiva khipākha machālaga revival sāchat chi. Hai ramchongwui context kho jo. Pung shoakha kuini yaokini. Shimli lecture sāakha, pastor lecture sāakha shimmu taokini. Chi manglā kali lei jito. Varivarāli katheipawui rarkachang chiva awui khonsha china wo. Iwui akhon kashānila awui khonsha china wo. Number 2, khipā do? Priority next hi khipā do? Family. Family. Pastor iwui ministry li sakmeikap kachi platform chi china. Lecture va sāthei. Hotnāpai. UBC katongawui darkar chi hapta lairik pālui, pāluilaga pungkhai chi i tarākha hotnāpai. Iwui Sunday to Sunday wui shimli ringnumna khalei ipreiva, ringnumna khalei inao hiva, masānganaoluipai chi. Stage liva mi million kapang pelaga ringphāngasakla unglaga ngakhak kayai sā chi family maram. A personal feel sā chi. Hiva stage li perform sākhavai te hiva hiliva. Mi akhala iram chongli hāngsi ko, Kombeida meeting makāla Christmas speaker sang chieina, thanung tipai wo. Chili Tangkhul, oh, chithang ni lupā thing phangā kas, thing phangā tangsin, pastor na message sangyaomara, makhuim sāpai thumo. Tong matuilaga mathālāk tuilaga, chiwui thuihaiva meeting makāli. Iwui family thākha chi, khipāna theira? Family. Ishi shimkhurna, ili pastor na da matheithuakha, iwui ministry chili fail sākhaina. Ina marakhali shanaorali, ya, nashāva i pastor kho jiakha mamalaimilu. Sakmei. Yaruina iwui lecture nganāra, Monday to Saturday va inaongarā mirin chi observe sāra. Lecture chi chili convert sāda khalei. Saknai. Laga okathuida kashak zāla zāpapam. Environment la ngaraichā, dukan la ngaraichā, school la ngaraichā, chakashi kashok pamlila pamlaga, i hi unique sāki, inao theiki kaji hiva Varivarā maningli rara. Chi sakna de. Preinao akha, arui Ukhrul ungkha, Viewland wui ching arui Punjab Bank wui dukan chi, se ya chingchang chili samphang chili. Aya, ojā leishi. Ini salam sālaga, phāna salam sālaga, nashi naongarā thāki, ojā ishi naomayara pa chi ngalā khuira kho. Da aja hāngtāda khaleina. Naongalāva chi thaira kho da hāngtālaga, arui phāna dukan da, kayāng da. Nashi pa kathāda lei, aja lu thākha mangahānkā chi. Lu kathā chilei, ishi pali nana, khi sāli khalei china wo, chiva, iwui khanāli nana ko, ojā, deacon sākhaningda lei. Awui mung shi chi. Agahara sāching khat thina. Deacon sākhaningda lei chieina iva, iva khangachā ngairong nung timnuwa. Oi, mi deacon sāli nana chamu shi sāpaila. Awui seihā sā shim tunglaga kashung rao la. Laga thuikahai. Agaharali pao mingaina chi. Ningchaora. Ili, Varivarali ina church hi post kahak kasinglapai. Offering tarākha sālapai. Titus li pāyanglu. Vareshi akhawui required qualification wui khamataiya family jihaida. Family jihaida. Shimkhurli apong saikora khuikatheiya jihaida. Ina pastor sāsālu machimana. Officer la sāranu, akha sā akhamangva. Ishi shimkhur manglā ringkhui chi. Joshuana. I Joshua family hi Bible li kuplana detail masāmati. Kha family akhamangvana. I kaleiwui shimkhurva Varivarali otram thura nathum theimana da hāngshapti. Mashoila. Iwui family hi saknaiyo. Nawui naongarāli athang nao ashama last li chi khuini. Iwui family wui ministry fail sāakha, iwui pastoral ministry Varivarali mipai chili shoikahaina. Hi fail sāi. Chieina ara ina hi shoiakha, hipai chatlihaokina. Khanini chi makhalei masāpai. Family li. Number three, iwui sakmeikap kachi akhava, ungteiva khida. Khongnai, neighbor. Iwui khongnai pa hi relationship chi. John, nathumna pāngaiakha, shimlungpāna John chapter 13, verse 34, 35 li. Nathum akha eina akha leishilu. Chithākha, nathum iwui sākhangathana da theira da kha, Vareshiwui Indian passport singla foreign kazatna. Indian naona kaji china proof sāchina passport chi. Thākhameina, i Vareshina kaji hiva leishina proof sāchina. Chi I card thāna. Aruina na singda khalei thāda china proof sāna. Ana hānghai khalei chi, nathum akha eina akha leishiakha, na iwui sākhangathana da theira kaji hi, hili kali Reverend pida lei do. Hili kali Vareshi pida lei do. Kha leikashi phāli. Chieina, ara ithumwui Tangkhulna verse hiva mapāngaimeikap chi sāda lei. Tangkhulva John 3:16, John 13 wui 34 tāakha thao. Reverend kaili mapāngai lecture masālāk ching chiyomo. Ina sāda khalei katongawui chi, ina proof sāki kaji sāthuiyomo. Nathum akha eina akha leishilu chi. Mangkhamu jira ili hānglu jiakha Vareshili. Inila machāngarokma, khongnai kho. Khongnai hipaila tantan ruina machāma. Hina jiakha thingkham eina machāma. Khongnai chākha malei chilu kashim thak thāsākalaga. Inaoli chili pamlu chi chiva. Chili haikahai thāna. Makahaolu. Ishāvāna ili shim pamli pam khikha mahaimimana. Leishi haimi. Ara ishāni, ara ishā, iwui ayi hi Shingkapli. Shingkapli khongli, 1981 li, camp sāda khongli. Ina akhana phakazā ho, akhana, i camp li pang masā chi. Ya, Malingkhang shinaodi, ishāwoli Pusingva hoiwo. Pusingva jiakha Kashimva chi. Ya, nashāwo chi leishina kho, Kashimva ho changda shim kachang kho. Nava ishāni te, i nashāni te, phakazā ho chithāda holāk china ili. Iwui shimli yangakha, tangkhai kitchen li ngashifu, petkali tangkhai teokha kungaifu li ishāvā ini chili kupsang china. Kha iwui mirin expand sāmikahai chiva, ishāvāna leishi haimihaido, free zone eina ringsako. Tangkhul preikhar, avāva kaikha manglu tot eina, chik shimli kasā sangailaga, nawui naoli khipāna maleishi pamdiyo, jail li haola chiva. Hila makhareipai, yangshi ishāvāwui enemy. Shongli makhareipai, ishāvāwui yangkashiya. Mirin chi, Bible na chithālu machihaimana. Even international vālala, ina hāngchina, marakhali ishāvā, Varivarawui leikashi hi. Korea tāli, Tingshonaona, rimai, kachāng akhava tāpamlāsa, na tāching machimara, tāiwo, chieina tāpamdi, lupā khamating chi. Na iwui brother de, hishong, marānaopa, kachāngpa hili, Ara chi makathei akhana chaka leishida lei khivang eina Varena sangmikahaiya. Okathuiwui lan ina nana mathuisangmiliva leikashi hakmeiwo. Johnwui limit makhangavānawo. Chieina avāvabing, ithumwui iwui relationship li khongnai hi important. Aja Tangkhulli khangashei hi, garila mataisangda lei Ukhrul town, shimla sāsangda lei. January, February, March liva kachāng avali shim lakh 50 lāngda kathar sangda khalei Ukhrulli. Kha khivā thao, khongnai mangahānngarokmanei, ramla mangahānngarokmanei, chikathāwui yangkashi association la mangahānngarokmanei, Tangkhulli tax hiva shimānkahai. Khi ringphā do. Hai, chi mavālu, chiva TNBC de. Ringphārala. Chi makālu, nashi achonnao niwui nao kho hi cho. Christmas sāda vāka, hi shorala chi vālu chi ashiwuine. Hiva TBC ne kachi eina tangda vāda lei, thākha iwui, Varivarāwui naongarā ithumwui, zone li kali ringphāhaokida naongarāli. Ashiva lui thariwui problem lei chide, he mangahānpaimakho. Yo, thākha i hi, inaona ringda khalei hi, khi sāla mangki chi. Ara hokshimli kahaiya, kazā chiva hokhai ningrai chārudalo. No. Khipālikha bichar kasāwui maningmakho, kha society chi. I remember wui mirinli ringphāmeikap kachi Varivarāwui kho hi, Varivarāna khami kho ili leiki chiva. Ara Varivarāli leishilu, nawui shimkhurli kahara, Colossians chapter 3 verse 18, 19, 20 pātālu. Nawui apreivali, na kaharali leishilu, hamsanglu, kaharana preivali church leishida leishilu, Jishu eina church relationship. Naongarā nava navāli khayāshilu, lo chi, hili zangser chi. Hi kathum hi leikashiwui zone hoi. Hiva leikashiwui zone wui relationship nawa. Bible da akhamang leikashi warn kasā khalei, kali sā jido. First Timothy chapter 6 verse 10, I think. Yeah? First Timothy chapter 6 verse 10. Sinā lupāli leikashi hi makaphā tong angayungna. Wealth, lan, or money, tharlāk eina hāngsi jiakha, pheisā eina chao. Hiva Bible na leishilu. Hi kathum hiva Varivarāli phasā manglā ningtongda leishilu. Na kahara nashi shimkhur leikashina okthuikālu. Lupāna building sāi, leikashina shimkhur semkai. Mamalailu. Lupā eina Tangkhulna shimkhur semkhavai hotnada chara tāda okthuida lei. Building ringphālāk kahaili chara chapta pamda khi sāpaira khala. Family va, nachinali leishilu, ya Varivarāli leishi, ili leishikha ali leishilu, jomo. Chieina ina hili maleishithuakha i hi kakapik kala, i khokharumli taiwo. Chieina ara Bible na warn sāda khaleili. Athang ina shimli hokada hānga. Aja Tangkhulva lupāli leishikahai vang eina Varivarāli leishi malaihao. Lupāli leishikahaina preivalila shichinhao. Lupāli leishiakha lupā mili shichinhao. Nao i lupāli leishina haida naoli, hey, school fee mira. I singmina wo, mahāngshongngai ke. Lāna fuji futhuira, 2012, Ukhrulli, 12 li shok. Ojā, i seihā sārumngai chida, i kathang karā chi. Ya, ina chapla, class 10 tamsāya chang. Apānao khani thānlaga pam. Apānao khani thānlaga shimli khanaoli, meiphuna zāda hāngzālakha. Apānao khani akhana class 6, akhana 2 kho, or 3 kho do. Teteo, meiphunao li hāngzālaga pet, atānao, apānao khani hili pi, ana li pi, hili hāngzāda pam. Ashāvā hi marak marakli rai chi Ukhrulli. Laga mapisanglāk chi. Ana chithang khararchan sāko chaplaga. Ya, ojā, i kachāmwui vang khi mathāmana. I miwui shim bhara pam khi mathāmana. Ishāvāna ithumli treat sāda khalei i ning sātsinai. Ishāvā rārāli Ukhrulli, dai do. Ya, aja va ringphāna hotnakha. Ne, hoksā kg hāngchailu. Sāmilu kho, hi school fee mi kho hailaga ava leishiri, hotel li pikahai. I hoksā shaikhangai mingna. Iwui pet chi ishāvāli chikāmilakha. Ngayā khararchan sāthailaga ishāvāli pamlungngainai. Khowui hāngva sā chidala, scheme teoteo samphanghaida. Hāngva sāda khaleira. Imane NREGS lo kazā mayarnao khaleiwo. Aja NREGS ho sāra jiakha preivali vālu chi, shongvālu vālu chi. Aja NREGS paisa kaira jiakha pamsālu, Ishwar sākida. Tangkhulwui kahānnao thangmeilāk haira tangda. Ina athumli lokazāpa chi hoi. Lupāli leishi kahaiya mi chiva Varivarali maleishiluimana da hānga. Kachikathāna okathuili leishikahai chi Varivarawui leishi awuili maleimana da. Lupāli leishikahai mi hi khongnai, shimkhurli shishin haowa. Preiva ungsopi thangsopi ra, sātham hāngsakra, kachon sāsakra, inaoli school fee mira, zatlo mira, tuition mi kupaira. Hai, ina sāmida leilakha kachinna kha, anaona, chi atam leishi chi tākina, chi matāpatu. Anaona darkar sāva, nawui lupā maningda, nawui leishi chi darkar sāda. Aman sakmeikap kachi iwui presence da, i ali ngayur pamda. Aja nathum city li pamda khaleibing ningshārki jiakha, nathum chithāi chi maningmakho. Okathui pamkho, lupā kaphā pamkho, khangahān pamkho, phālu kimdangni. Shāngkhavai sālu kha khamangva, Varivarana mikahaiya leikashiwui zonva hi masākhaipaimana. Hi masākhaiva mangva lupāli maleishilākalu, shichin khavai singlu. Nawui lupāna nali singda ngon chiva, na Varivarali ngapākhaira chiva maleila. Chilina, khongnaipali yangshihao, yuishihao chimang. Chieina, athang ini preikhar leishilāk eina okthuisa jiakha i hi, iwui heart relationship maintain masāli khala chiva important. I preivana, awui sheba masākathei, i karmang hānkatheili church masākhamong tālākmara, kha i hi leishida leila, jiakha first i eina Varivara, i eina shimkhur, i eina iwui khongnai hi leida leikhavai tangda, chāmlala mangacheelu, rāsāra. 15 minutes yao. Lastly, ara third akha. Naoda, achāva preikhava ngairo, nana at least 2 days kasāki. Kha, aja ina. Lastly, chiwui vang eina naongarāwui maramli ara. Ina ningshuki. Preikhar iniwui akha ngasā relationship li important na. Chieina ara hi leikahaiya mibing china, iwui nao khi darkar sākhala, chā chiathei. Athang pastor shanao hi, ana ot akha singlaga chichāphai ai chapti. Chili ina, ringphākha pastor na, apāngli singkhuilaga, su chimida. Chieina ina, nashāvāwui khamorli medicine zangkho da hāngchina. Ayana chapamo, chichapkhuida, chila pāna singlaga, su chida. Ariva khi zangra khala, chingjiwui khamorli ari mazangpai. Mazangpai. Khaleishi pa chi. Awui emotional wui needs pa chi. Chiwui meeting point rai chida ba. Iwui, nawui, naongarābingna darkar sāmeikap kachi chi. One, physical needs. Tāluihaosa ara. Hili, khon kachon, shim, wortam, katonga darkar sāi. Phāmilu, shimla losangmilu, chila sālu, wortamla milu. Awui physical needs area li, chi katonga cover sāi. Kha china shaphaola, chi. Tangkhulna chili priority mida khaleina, school khamathā thāpa maleilala. Ngahongwui thingna rāphālaga, yorlaga naongarā, Imphalwui khamathāli, kaikhana Shillongli, matang matang sāda lei, phai, narun. Kha chilākrala, chi. Ara. Chipa chi try explain sāluike, physical need chi, shimla sāsangmi, service la phāsangmi, laga achi china nawui nao chi china security leilākhaola. Camp li, ini ithumwui shimpanlaga chara tāzatda khalei pava, athumwui emotional needs na. Emotional needs pa hiva leishi khamina. Hipa hiva, naoda achon thak ya i ishāvāwui apamli chamna da iva matholākmana. Miva makei puikhavai sāda iva paiphon mapuirar chida. Differences chi. Miva ma lupā chungpuida iwui paiphon square, half feet wui square nao hi mapuirar kachi mirin eina kakāda. Thāla chiyākha regret maleimana. Ina regret akha sāva ishāvā iya tsak matheithutu. Ina aya athumli hāngchina. Zingkum thāda phangā tharuk atamli mang akha shimān chi. China last ishāvā. Ishāvāwui kachizan chi ishāyina phungda vāi i phaningkhuiya. Kha ishāvā iya tsak hithāya chi imaramna rin. Kha ishāvā thithang hon ngazin sāhaoda ishāyina phunglaga vāi chi i mamalai. Thang zimiksho kha ishāvā, i zingkum thāda kathum mati kaira. Mang akhali ishāvā chi mana rimmeina ishāvāna ungzang chi. Ishāvā church yaiwo. Laga ungzanglaga, avā da vālaga hānsa chiva mai kharelaga shokhai. Laga avā da ngahomshok chi, phonda khamong shokhai chi, ithāda khani chingri unglaga vākhai chi. Mangshongli iram tena, oh, api, api da i chi. Pāngkhangla yangna chaplaga, api iram tena avā hoiwo api chida. Pā mama, pai thuikahai tā mama, iwui mirinli ishāvāli china katang sāo. Thuiyang chi yangna chapsāda. Chapsāda. Mikumowui ina chi hāngmavo. Iwui mirinli kashak kazā makatho. Longpen mathāda masangkakhui. Ya, miwui thāda ima katarākha leila chi i chak ningai mamne. Ishāvāwui leikashi i shivamnai. Shangyui kahai thai, ningshihaira kho da hāngsa atamva athuihaira sā. Ana chotlāk eina kasā atamli i matheisāthu chieina ini shangyui kahai chi. Maraknali phaningla, oh, arui leisā chi ningshihaira kho da zāthamla hāngmingaina chi jong. Ina kahāngva, naongarāna darkar sāmeikap kachi chi leishi khami leikashi hina. Leikashi thengkahai mi hi chara tāzatda. Na makathei di. Rā miwui ithum camp liva iniva so so chapda. Makhanli youth camp sālaga counseling kakhuili, ngalānao akha Imphalli kapam mine, sinā mang thangsang hila sināda zanglaga, ini kan so so chap. First ana, ojā mina hāngda, nathum ringphānai cha, vāvānala tolop zāsai da chi, ringphānai kha, i mirinli, khavāta khava i leikashi masamphangnao kho. Aning, leikashi masamkaphangnao, khaina darkar sāmeikap kaji hi taran. Mikumona darkar sāmeikap kaji hi leikashi. Chieina, leikashi hi nawui naongarāli darkar sā, ara vāvā ithumna chungkhameiva school khamathāli, tuition fee li, thanchai phāsālaga nanaoli kathāda lei, leishi khami vāthaiva aja ithum nao tarākha wild sākahai. Aja leishi chiwui condition explain sāngai. Leikashi phāzat haoda rā miwui shimli zatda. Ara naoshinao chili kachi, ngareo ngareolaga pheipāng sāchi chi jo, a pheipāng sālaga, yana chapsi kali vāhaora. So, kayāngli naongarā ngareo ngareolaga phei sāchilaga, chapai ka kashong haoda Mumbai liva, kharar sanghaoga. Phonda pak, phonda pak shong haoga. Nimong wa ko. Shimung. Nao chapai ka shimung haowa. A phei sāchida khalei chi. Awui expect pāwui shāvāna. Kathāhao chi. Avana, ya, rāla, rāla, na sāchihaola, chi kida. Tangkhulnaova. Aming makāmala. Welcome speech ko. Chongba, a phei sāchilaga, shāvāna, kathāhao chi, marao chili, aming makāmala jiakha chi, kathāra, chara phat tang sāmao. Raikahai maningmana, khamā hili chukana. Hiwui khamā maningla, ara ningli, oh, ishāvāna hiwui dependent maningmala mo. Phatta chara thākahai chi, raikahai maningmana chi, emotional wound chi. Naodava, ara mina shaolaga wording wala, kathāhao da phungdamne. Kali hāngda khi kanaora. Decision khuikahai. Ari arai shaida khalei, pāda khalei, hi katonga decision khuilaga vākazā maninglo. Atam family li leishi thengkahaiwui tangkhai. Avāvāwui attachment vātkahai tangkhai, mathang mathang pākahaina. Maram tarākha ye. Kha leikashi thengkahai nao hi wild sāhaoda. Ning teohaoda. Teohaoda. Marānao ithum ringkakāli khavāta akhava, iwui khongnai khaleiva. School kālaga yongyong akha, ashāvana thanglu, chili sāhāngmida lei khocho, i masāng, chithāla kho, chieina ishiva, ishāmeina thanlungra, zatli ham teokha taisā chi, mashun zat chi, tara sangsangla khailaga, teo ngayarmangra, nana tara tāra, ana marungra, ana shiming malangvāra, ishāvāna angthong ngayartākahaina. Miva avana rālu, phonela khuimi, sarila sāmi, zatla khuimi, china ila chi malei chi. Chi zat khavāt maningla hi maleisā chi. Chi masangphangmana. Kumo hi, hi vātkahai mi hi, chungkha naoda, atang khamachuk kahai chi hili, naoli leikashi khamachuk kahai hiva, ishāvāna thangkahai chi mathālu kakharar chi khim thāna malai. Kha ishāvāna leishi kharān atamli, ishāvāna leishi kharān atamli maleikashi chiva mirinli, ya da phaningchingi chimo. Atang nao chi, chiwui thiliva a, determination akhana khuikahaiva, oh. Atang nganuilakha class 4 linda. Laga awui, ana matric thālaga, lairik thālaga ojābingna, na yangla nawui nao, school li class A, B kakāli, ojāna, "Good, very good," da thākahai chi chitheingaina chida. Ama yangla hi, i chithāhaira kho. Shāvāna chida, ai, rāli haisālu ngangchā. Ung chitheili marao e. Division khunglākra. Ojāna, oh, thāla chili, uch, phānai be. Good chili, good best kapisangmiluila. Kayākha ringphāra. Chi encourage sālu chi. Sunday school wui exam, Mumbai wui, church wui, Sunday school pa chiwui prize December li yaochina. Philachon, class 3 first, exercise book akha, pen akha, dolly akha, da khami chi lupā 200 mang. Thālala awui ringkaphā chi, laga yangtāla ishāva mazangkha, ishāva mazangkha ning kateo chi. Awui prize li a, suitāwui chi. Ara khanukli ishāvāna mana rimana yangkā chi kum peida thei chi mo pangshap chi. China strengthen sākahai chi. Nava, Sunday school exercise book akhana kala kala. Kala. Tangkhul khangachā tala kala kala. Rickshaw li sanglaga chola ha. Nava BA hangrainda. Awui BA pass kasāliva chithang chi important sāmei chi. Laga awui chithang mikumo hi kayākha attachment leishi leikhala jiakha thousand kachiplala ishāvāwui azak machuk kashap panding hila sangchilo. Ishāvāwui aming chi ana mana rimana thāda kachi chi awuili naoda Sunday school kāngaina chi. Awui achievement chi recognize sākhami pa china important da. Leikashiwui emotional needs ya chi Tangkhulnao ithum tarākha vātda lei. Chili nathumli kahāngda, ngalang sāna haida inaongarāli mayangsang machilākalu. Lupā phei pheilaga ungyangthang inao shoithang hon ngalang sāwui tākhanar chili theilu kho. Iwui nao mati paishopa hi, ini, ina leishiserlaga paishopa hi ili mi sāda. Pānai kade. Haomayao mo hi ridava church kateowui sā ara, UBC sā china mi chungmeida pāngphe hao, ngathor pung 5li thui, ngayā pung 10li ung, ngathor i khongva phazā ava school kaisā, i pung 10li ung phazā, ngazin khongva ava PA la sā, hapta akha masamphang chi. Maishai kaphā mishai thālala iniwuili khi vāt, attachment vātsā chi. Rarmama china ara, ma, apāli lupā 500 kapomilu cho, ila chili pomda khalei kho. Via sā chi a, ila ara free masāthu chi. Regret sāda. I kaphā kasā eina tula, hi shongva missionary ne, Mumbai li tai chi da masot khalei shongva manao shaida khalei chi, iwui attention akha vātsā chi. Lupā maningma kho inina, ana darkar sāva ili, na school ungrāli chang, cho, chithāda ina seihā sāsa mihaoga kajipa chi masāthu chi mo. Nathum city li kapambingwui danger akhava. Nala office vāhao, ala vāhao, babysitter hailaga BA li thuisamphangki chi. BA li nani, na ishāvāla chi yana. Mi mong nakta chang. Mikumowui darkar sāmeikap kachi need chi china. Lastly, athumwui spiritual needs. Tangkhulli ina maringphāmeikap kaji chi. Bible, inaongarāli Bible introduce masāmana. Achon thangchang masāngla, Covid li Modi na online class khuilu jiakha katonga online mobile compulsory law mishap chi. William Pettigrew na Bible compulsory da hānglaga thuikahai aja thāda manganākhui chi. Laga centenary mayonda khalei. Centenary mayonda khalei. Nawui naongarāva Bible mapātheirang, John kali zang matheirang. Okathuiwui technology na athumli overtake sākahai chi ina nawui kaphāda lei chi. Kapā, makapā, pākathei hailu. Inaona Bible theikhuihaoda, he, hi Varivarā tui kho, jiakha ngairona. Zingkum 15 mangli Sunday school ojāna kapā chitheikahai after 20 years li mamalaila leisāda. Milo material bo. Aja Tangkhulli spiritual needs vātna da khalei. Physical needs wui kathi kharing luilo sang, school vang, tuition fee wui double, double sālaga Shillong li, Delhi li, Mumbai li, Ukhrul li da sāda khalei. Laga achā iwui mirin ngacheida khaleiya. Ini preikhavai mirin nganaomida khalei Bible chiva yaruila mahāngmirang chi. Ngasharlu, city li, na aja nana nganaoshap machilu. David awungana ngalei chirik khaleilala Solomonwui kathem theilala Varivarāwui tui hi machishin masāpaimana da mida. Tangkhul china shoihao. I ram akhali speaker sālaga Jubilee khavāna. Departure thang hon ina kapipa shanaomayara 4 kaplaga thihao. Ashāvā chi building Jubilee committee wui convener da. Makhanang. Jubilee wui convener sālaga kupthang ngathor ashanaomayara hi overdose eina thi. I tarākha khanang iwui message hi, ya, shivam hipala mangatangkhuira thuchang. Ina Jubilee khavāwui matui ali mangatang i tarākha ningsāzāhaoda. Ashāvā chi ngathor, tui mamatuilākmana. Iya thuihao departure sāda, chieina ashāvā tui mamatuilākmana. Ana khamang hānga. Iva mi vang langcha sālamo, Varivarā vang maningsāmalamo da. I miwui vang, iramwui vang langcha, ngachang kalai sāsā, Varivarā vang maningsāthulamo inao da chi yangchap. Khi sāvaira. Iram flag khangkālaga inao, Varivarāwui mangāli shimānhaiakha khi sāvaira. Chi Tangkhul mirinna wo. Chieina, preikhavai lila, iwui family lila, naongarāwui darkar sāmeikap kachi chi, hi kathum mai, hi phāsa, hiva mikumowui necessity ngachaili zanga, thālala chipa maningla important pava hi khanina. Iwui naongarāli leikashi, ina, inaongarāli manglāwui kashak kazā, ishāvā hi Bible lam pāthei. Christmas ungakha, hey, nathum ashama, ngayā, Jishu pharārali, jiakha unglu. Iramchong 1970s atamliva ithum khararnaobing, Jishu pharārali, jiakha, nongmei kapkha kap, oh, kaplaga marching sālaga, ringphālāk eina, long pant na, akha lokha imu khuishong. Tipzanglaga ashama Jishu pharākahai chili sangnao ina da haida lei chi. Chi ringkaphā chi ishāvāna, hey, chithā ungrāsālu da unglaga, ung pumlu matheila, unghailaga, so chaplaga seihā sāsa, hey nao, Jishu ishi shimli pharāhaira khocho achungya, ishāvā, deacon, kasāpa, Varivarāwui tui sentence ama pākathei wuklungli, inaongarā, aja ishi shimli Jishu pharā kho, pharāra kho, luiva. Ithum kamonao, ahāng lui wutlaga, vāchi, theimachi, paimachi phunglaga, apamlaga, luiva shungana, hey, naongarā, khuktilu, ina seihā sāga chi chi, thingphei chili so chaplaga, Varivarā, hi nana kasem kho, inaonaowui khuda chapla seihā sāsangla nao kāda. Ishāvāna uva mathola thuihaowa. Ishāvāna hipa hiva thoting eina mizālung haowa. Aja ina de Mumbai li kāda khalei chi, hi zākasā vang maningna, hi chitheimi vang eina kāda. Naongarā da ithumli, inaongarāli chi hāngmishap. Nawui naowui vang ngarānlu, hila ngarānlu, kha nana important ina leikashi hi. Tālāklala ya ishāvā da leishi shon kachipa chi mangapāklāmara. Thangkha pālala akhama ishāvā da ungrāsāra, leishi khalei pamliva. Hipa hi a foundation na. Davidla chi shinnālaga thihaowa, awui awungawui bata mashinnāmana. Varivarāwui tui shinnāhaowa, chi mamalaisa. Ma, kashi khamang haoda nathumli katonga detail masārarthura. Ina ithei da hāngngaida chi maningmakho, aja ithum ngaleishoida khalei. Laga chungkhamei khanuithot mang, inaongarā yaronla nganālu. Tangkhulli chara tāda, khanangda lei, shimkhur kaida khalei chi, school shoikahai mangna maningmana, shongfa makhamathā maningmana, family shoikahaina. Chieina hili semkaka after decades thiliva Tangkhulli, ya, thingna thāda timshokli kho chi iwui burden leina haoda, i arui ram ramli zatlaga hi hāngvāngaina haoda, iwui hi seminar sāzatda khaleina. Varena mayāakha kārā sāmilu yo, da discuss sāsa. Anina problem khaleiakha, ariha ani ngatei papam. Tarākha Tangkhul yangvālaga, koliwui phāna dalaga, ashum hi, hiliva thona chi, garila lei, shimla lei, akhala lei chi, hithāda kashungliva thengthut kahai leida khalei, hina chara tā chida. Varena ithumli, ishi Mumbaili pamda khaleibingli, laa kena chi tuikhurā kakhane mangna ngachonmida sokhami ngasāranu. Laga, ithum ya, i kali zatli, first i relationship, athang matter chi. I eina Varivara, i eina shimkhur, i eina preiva, kashit khaleila. Iwui relationship chi. Iwui preiva hi, athang biblical oneness sāda akhokha sāda leila. Chukchala ringlu. Future wuiva hina phunga. Saikorali Varena somiranu, ina ngasāmhaoka, kupsang chi leader pa.